Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal cacang ka rak rel lai. Luka dal khat caang 30 le caang riatnak. Mary nih a thawh i, "Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Tuzaan caan ah caan a kan petu, nunnak a kan hlantu, kan biakmi kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun fiakfai rock band cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha langhter ta ka duh. Tuzaan caan ah kei chim ding in tlangtar an hun ka pekmi cu Mary nunnak kong in zeidah thazaang kan i lak lai timi he pehpar in cucu a si caah thazaang lak ṭi ding in sawm kan duh hna. Mary kong hi Baibal ah cucu fiang tein a langmi a si caah tampi a kong hi chim hau loin kan hngalh dih ciami a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong ah hin Mary hi a biapi taktakmi dirhmun ah a dir ti zong cucu chim hau loin kan hngalh dihmi a si. Nihin ni ah Christmas caan sunglawi kan hun phanh tikah hin Mary nunnak kong hi kaltak awk a ṭha lomi nunnak a si caah caan tawite chung tuzaan caan zongah kannih vialte hna nih zeidah thazaang kan i lak lai ti kha kan nunnak dihlak tein thazaang kan i lak khawhnak dingah cucu sawm kan duhmi hna a si. Mary sinah Pathian nih vancungmi hmang in Bawi Jesuh Khrih a chuah lainak hun chim a si tikah ngaknu thiang dirhmun in cucu a si khawh lonak kha zeimawzat cu a hun langhter ve ko. Sihmanhsehlaw atu ah ka hun relmi kan zoh tikah a donghnak ahcun Bawipa salnu a sinak le Pathian nawl in si ko seh tiah a hun tinak kha cucu fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn hi kan zapi te caah a biapi taktakmi le thazaang kan i lak awkah a herh ngaingaimi a si. Mary nih hin zei ruangah dah Judah mi sining in kan ruah tikah ngaknu thiang a simi nih fapawi ding hi Judah mi ca a si zongah kanmah Laimi ca a si zongah miphun dangdang ca zongah hun ruah tikah hin a har ngaingaimi dirhmun a si ti cu chim hau loin kan hngalh cia dihmi a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk a har tukmi dirhmun cu Bawipa sal ka si tiin Bawipa duhnak bangin si ko seh tiah a hun ti khawhnak a ruang hi cucu hlat lo awk a ṭha hrimhrim lomi a si. Baibal thiam pawl nih tampi an chimmi tampi lakah tuzaan caan ah hin kan ca thazaang siseh tiah hun char ka duhmi cu Mary nih hin hi bantukin a hun ti khawhnak cu a dang tampi zong um lai na tein caan tawite lawng kan ngeih caah pakhat tein hun langhter ka duhmi cu Pathian a dawt caah a si ko, Pathian mithmai a zoh caah a si ko. Khelkhat in kan chim a si ahcun Pathian a dawt ruangah amah duhnak kha kaltak in Bawipa duhnak a zulhnak kha cu hika ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah zumtu aa timi nangmah le keimah zong Christmas caan sunglawi kan hun phanh tikah cun nifatin te kan nunnak ah hin kanmah duhning in maw kar kan hlan i Pathian duhning in dah kar kan hlan ti kha hi nih hin zuam a kan cawhmi a si. Khelkhat in kan chim a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei bantuk lungput in dah kan don ti kha hi nih hin zuam a kan cawh ngaingai. Caan tampi ah kan Lairam ah kan Chinram ah hin ngaihchiat awk a si ngaingaimi cu Christmas caan sunglawi ah hin Pathian Jesuh Khrih kan don ning cang hi ruah lo awk a rak ṭha hrimhrim lomi kha rak si. Kan pumsa duh ning in vawlei taksa sinak in a dongmi tampi kan rak um ṭheo i Pathian mithmai zoh loin Bawipa duhnak kha zoh loin karhlangmi tampi kan rak um. Mary a nunnak kan zoh tikah amah nih a ṭih tukmi minung sinak in cun a cohlan khawh lomi a hun cohlan khawhnak cu Pathian a dawt caah a si ko. Cucaah nihin ni ah zumtu aa timi nangmah le keimah nih hin Bawipa cu kan dawt kan dawt tiah kan kaa in chim cu a ol te a fawi te sihmanhsehlaw nifatin te kan nunnak ah Pathian kan dawtnak a langhnak cu kanmah minung duhnak kha hrial in Pathian duhnak in kar hlan ding kha cucu hi Mary nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Khelkhat in kan chim si cun kanmah duhnak kha kaltak in kanmah sinak kha hlawt in Pathian duhning in kar kan hlan ding kha cucu a biapi taktakmi a si. Tahchunhnak in kan hun chim a si ahcun minung kan sinak nih cun atu ah hin live a rak zohmi hi tam deuh cu mino zong kan tam deuh men lai tiah ka zumh. Mino tampi duhnak ah zudin sa ei cu. kan Chin miphun nih kan Laipa pawl nih cun cucu ṭhen awk ṭhalo in kan duhmi dirhmun ah a cang cang. Sihmanhsehlaw khelkhat in Pathian nih cu zudinnak rit hai in um cu a kan duhter lomi a si. Cucu tahchunhnak kan hun langhter bia a si. Nihin ni ah caan tampi ah Khrihfami hna nih Khrih kan don ning zong hi zu le san a donghmi tampi kan rak um. Kan thinlung innka dihlak ong in amah Jesuh Khrih chuahnak ding ca innka on loin kanmah pumsa duhnak in Jesuh Khrih a dongmi zong tampi kan rak um i minung kan sinak nih cun zudin kan duh ko lai. Minung kan sinak nih cun thil ṭhalo tuah kan duh ko lai. Mi congoih zong kan duh ko lai. Mi nahchuah zong kan duh ko lai. Mi cungah ziar ngeihnak zong kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte kha kaltak in Pathian duhmi a simi, Pathian duhnak a simi mi cungah dawtnak ngei in taksa sinak kha kaltak in mi cungah zawnruahnak he Khrih nih a ngeihmi lungput he kar kan hlan ding kha cucu Mary nun nih a kan cawnpiakmi a si. Hi bantuk in kan nun khawhnak dingah hin kanmah minung sinak nih a si kho hrimhrim lo. Kan nun dihlak hi amah Pathian sinah ap ṭhan in Bawipa ka minung sinak nih ka tei khawh lomi ka tuah khawh lomi vialte hi Thiang Thlarau Pathian nangmah bawmhnak thawng in kar ka hlan khawh nakhnga tiah kan nun dihlak kan pek lawnglawng ah cu nun cu a kan phanh khawh dingmi kha a si. Kan taksa sinak kha kan hrial khawh dingmi a si. Mah le mah tei nun ngeih khawh kan timi hi Thiang Thlarau bawmhnak dah ti lo cun tei khawh rak si hrimhrim lo. Cucaah mino tampi thazaang la ko hna usih. Cun upa kan si zong ngakchia kan si zongah nihin ni tu zan caan ah live in thawngṭha aa hrawmmi vialte le show a zohmi vialte hna nih kan nun ah nung ṭhan seh ti ka duhmi cu Mary nih a nunnak ah a duhmi a siter amah le amah nih a sining a duhmi kha siloin Pathian duhning kar a hlan khawhnak cu Pathian a dawt caah a si ko. Cucaah Pathian kan dawt kan timi hi kan hmur le kan kaa lawng in siloin kan nun taktak ah a langh khawh nakhnga tukum Christmas zongah cu lungput he Jesuh Khrih kan don khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmhnak sawm in Pathian sinah kan nun dihlak kha ap bu in thlacamnak he Bible relnak he kan nun ap bu in kar kan hlan khawhnak dingah tuzan caan ah Mary nunnak nih cucu a kan sawm duhmi si. A thei ngaitu vialte kan cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.